Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ирттернӗ тӳрӗ лини 2 сехет те 23 минута тӑсӑлчӗ. Наци телевиденийӗн эфирӗнче ӑна тепӗр хутчен 20 сехет те 30 минутра тепре курма май пулӗ. Малалла вара ытти хыпарсем патне таврӑнар. Кӑҫал республикӑри хуҫалӑхсем акана ир пуҫланчӗҫ. Ҫанталӑк лайӑх тӑнӑ май тыр-пула хӑвӑртрах ҫитӗнме май пур. Утӑ уйӑхӗн ҫурри ҫеҫ ҫитнӗ-ха Чӑваш Енре, хуҫалӑхсем вара вырмана пуҫӑнчӗҫ те. Хальлӗхе ултӑ районта пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 3000 ытла тонна тӗшӗленӗ. Пӗлтӗр ку вӑхӑт тӗлне уй-хире комбайнсем тухман та. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене хальлӗхе 1400 ытла гектар ҫинче ҫулнӑ. Кунта Улатӑр, Патӑрьел, Канаш, Комсомольски, Ҫӗрпӳ, Елчӗк районӗсем пуҫӑннӑ. 1200 ытларах гектар ҫинчен 3000 ытла тонна пӳлмене кӗнӗ. Гектартан вӑтамран 25 центнер ытла тухса пырать. Ҫӗрпӳсен кӑтартӑвӗ тата та пысӑк – 40 центнер. Хуҫалӑхсенче халь кӗрхи тулӑ та ҫулма пуҫӑннӑ. Куславккасен паян хӗрӳ тапхӑр. Кунта ир пулакан пахча ҫимӗҫ пухаҫҫӗ. Хальлӗхе ӗҫе пӗр гектар ҫинче пурнӑҫланӑ. Кӑтарту савӑнтарать. Гектартан 330 центнер тухӑҫ илеҫҫӗ. Выльӑх-чӗрлӗх валли апат хатӗрлесси малалла пырать. Республикӑри пур хуҫалӑхра та утӑ, сенаж янтӑлаҫҫӗ. Нумай ҫул ӳсекен курӑка 86 000 ытла гектар ҫинче ҫулнӑ. Ку пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртинчен 7% ытларах. Пӗр ҫул ӳсекен курӑка та хуҫалӑхсенче ҫулма пуҫланӑ. Кунта ҫакна та палӑртмалла. Утӑ хатӗрлессипе сакӑр районта план тултарнӑ. Силос хатӗрлеме пуҫланӑ. Паянлӑха тӑватӑ районта ешӗл апатпа тимлеҫҫӗ. Кӑтарту пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтринчен япӑхрах, 8000 тонна сахалтарах силос хывнӑ.